Rimchaksoa sakantikon gital video-ona. Angni biming Jerak Raksam Marak, na·simang nienga Raksam TV channel-ko. Unigimin na·a gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, kantirongkoba sikdepbo, jerakode gital video-ko upload ka·engon gital notification-ko man·sona gita. Da·alni video-de uan ong·gen, ua saksa mande Momin TV channel-ni sing·atanigimin anga video ge·sako tariatenga. Ua video-an bia maiko sing·ata, anga iano poraie mesokatgen. Mai camera-chi shoot ka·enga mosa na·ara, mai apps-chi music tarienga aganatboda angnaba. Ianigimin anga nang·ni sing·atanigimin anga ia video-ko tariatenga. Mitelbeamo nang·ni sing·atanina, mikkangchi na·aba namgipa music-rangko on·e tarina skengamo, nang·ko ma·sia. Dakemingna nang·ko dakpile mitelamo nang·ni namgipa sing·atanina. Unigimin anga nang·na video-ko tarie mesokatgen, na·a chu·gimik video-ko bon·e nibomo, na·a ma·sina gita man·gen. Music-ko anga tarina gita KineMaster-ko jakkala, ia gimikkon anga mesokatgen. Aro ge·sara ong·jok Google Photos. Nang·ni phone-o Google Photos dongjagenchim ong·a ong·ode, na·a Play Store-chi re·ange download ka·bo. Aro anga link-koba description box-o on·gen. Google Photos-ni link-koba description box-o on·gen, aro KineMaster-ni link-koba description box-o on·genmo. Na·a chu·gimik video-ko bon·e nibo, na·a ma·sina gita man·gen. Hai an·ching maikai video-na music-ko add ka·gen, joljol video-ko niangskana. Da·ode mobile screen-osa jokne. Skanggipa ia Google Photos. Ia Google Photos-ko nikenga. Ia Google Photos. Google Photos-ko click ka·bo. Uni ja·manode ua video-ko click ka·engjokmo. Ia video-ko anga skatang shoot ka·baigen. Shoot ka·baia ia video-ko anga. Unigimin ia video-ko iano nikenga, stabilizing ka·na man·amo. Uako video-ko smooth ong·atbo stabilizing ka·emingna. Uni ja·manode uako stabilizing jatchiniko sikdepataibo, ian stabilizing ingipa nakatgnok. Uni ja·manode stabilizing-ko ka·atbojok, uan stabilizing ong·engjok. Non skatang video shoot ka·gipa mojimjim dakgipaba uan smooth ong·angaigenok. Da·ode nibojokmo smooth ong·aigenok. Ia, smooth ong·aha. Dakemingna video-ko shoot ka·enga. Uni ja·manode uako save dakataibojok. Anga save dake mesokatjawajokni iako. Save dakataibojok, save dake, save ka·e mesokatjawajok anga iako. Unigimin iako save dakengon video smooth ong·aijok. Ia, indake video smooth ong·angjok. Anga video-kode skatang aska shoot ka·aia. Unigimin ja·mano uako Google Photos-o edit ka·enga, stabilizing ka·enga. Stabilizing ka·na changja ong·ode ua Google Photos-chi re·angemna dake niaibo man·aigenmo. Dakemingna na·simangba video-ko smooth ong·e ka·na gita man·gen. Ua vlog video shoot ka·engmitingo video-rangde pangnanade ua tripod-rangkode man·timjamo. Unigimin uano Google Photos-on tarina gita man·aigen, smooth ong·e iano tariaibomo. Ia ge·sara ong·jok KineMaster. KineMaster-ko ia jatchiko open ka·bo, ia plus nikenga. Plus nikgipako click ka·bojok. Plus nikenggipako click ka·engon dake enter ong·gnok. Uni ja·manode uano na·a jekoba ra·aibojokmo, iano ge·gittam choose ka·na on·enga iako. Nang·ni sika jekoba ra·aibojok. Iako ra·a ong·ode indake nikgnokmo. Indake nikgnok, na·a unode media-chi re·angbojok. Ia media donga. Media-chi re·angbojok. Uni ja·manode uano record dongamo. Sorry. Iarang video-ko click ka·atengjok anga, video-ko click ka·atengon indake nikgnok. Uni ja·manode music-ko na·a donna chanchengamo. Music-ko donna nangnikenchim ong·ode iachi re·angbo, audio donga. Audio-ko na·a supposedly iano ra·babojokmo. Iano ra·babojok. Da·ode iano plus donga, plus dakataibojok, plus dakatjokmo, are plus dakatjok, ia plus dakatjok. Ge·gni ong·angpiljok. Unigimin iade da·ode music-de gam·aignokmo. Dake gam·aingjok music-de, dake gam·aingnok. Dakemingna video music-ko add ka·na gita man·gen. Dakeming music-ko anga add ka·enga. Gimikan music-ko add ka·na man·toka, indiba mitamrang ma·sijamo, ma·sijaen mitamrang sing·atenga. Unigimin na·simangni sing·atanina mitelamo, iasan da·alni video-de nisoenggipa sakantikon mitela. Gital video-ko niangskana, na·a channel-ko namnika ong·ode like aro share ka·bo, subscribe ka·bo, kantirongkoba sikdepbo, jedakode gital video-ko upload ka·engon gital notification-ko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.